Aduh, Ratu Mas Mirah sang luir rati nyundar galang. Uduh, Ratu Mas Mirah Palungguh Ratu, inargamayang titiang sakadi raris Sang Hyang Ratih sané masunaran galang. Nah. Atis kadi amerta. Mungguing kawéntenan Palungguh Ratu winaluya sakadi tirta amerta sané kalintang ngetisin pisan. Nah. Panglu katan taruna sedih. Punika sayuwakti sané prasida raris ngalukat kawéntenan sahananing sané madué rasa sedih ri sajeroning pikayunan. Nah. Boya saking titiang nyumbut. Boya ja kawéntenan titiang sakadi mangkin puniki ngajumang ragan I Déwané. Ban tembé titiang manggih. Napi té ngawinan risantukan saurip titiang iriki ring jagaté tan wénten, tan wénten malih sané cingak titiang, wantah ragan Palungguh Ratu sayuwakti sané kalintang mautama. Jegég sakadi mirah. Yaning rerehang titiang iriki ring jagaté tan wénten samapada sayuwakti risantukan kalintang ayu winaluya raris sakadi mirahé punika. Pantes dadi pasar caksu. Yén ameniki kawéntenan ayu sayuwakti kawéntenan Palungguh Ratu, sandang Palungguh Ratu dados pasar cecingak iriki ring jagaté. Jantos wénten kasangsayan manah titiang. Karasa-rasa kawéntenan titiang puniki madué rasa sangsaya ri sajeroning pikeneh titiang puniki. Sang ring Napi té ngawinan sangsaya pikeneh titiang sakadi mangkin risantukan nyingak Palungguh Iratu sané kalintang listi ayu, napi ké titiang ngipi sakadi mangkin puniki? Yén bangun mé kamirah ica. Kadi rasa tan purun, tan purun titiang jagi pacang matangi sakadi mangkin. Pét pradé titiang matangi ten raris titiang saking mangipi méh-méhan Ni Mirah ilang tan keni raris antuk titiang ring dija kawéntenan Ni Mirah punika. Yén umpami wiakati titiang mangipi Uduh Ratu, Sang Jegég Palungguh Iratu. Yéning sayuwakti raris kawéntenan titiang puniki arip tur maning mangipi kawéntenan titiang puniki. Rabin Hyang Iswara. Yaning cingak titiang raris Palungguh Iratu winaluya raris sakadi Mirah punika. Minab kawéntenan Palungguh Iratu, rabin Ida Sang Hyang Siwa Loka punika. Maraga Hyang Giri Putri. Boya ja tios Palungguh Iratu sayuwakti ragan Ida Hyang Batari Giri Putri. Né nyandang ka sembah suwun. Risantukan kautaman Palungguh Iratu punika sayuwakti sandang raris kasungsung suwun iriki ring jagaté. Iratu mula kapuji. Tan wénten malih sané tiosan atur uningayang titiang. Wantah anggan Palungguh Iratu sayuwakti sané kapuji iriki ring jagaté. Apan déwaning adéwa. Tan wénten genah lungguh Palungguh Iratu risantukan anggan Palungguh Iratu sayuwakti pinaka déwaning déwa iriki ring kahyangan. Nah. Maka minyak tutur. Risantukan tan wénten malih sané prasida, nénten sané maosang anggan Palungguh Iratu, risantukan Palungguh Iratu sayuwakti pinaka wewangian antuk tuturé punika. Sarining yoga brata. Aduh, madak. Kénten taler wantah anggan Palungguh Iratu sayuwakti. Pinaka sarining tapa brata sang maraga luih mautama dumadak dumadik raris anggan Palungguh Iratu. Iratu. Ledang nampenin. Prasida raris anggan Palungguh Iratu nampenin kawéntenan titiang sané kalintang nista puniki. Manggén sad buka pada. Yadiastun ja kawéntenan titiang inista puniki, prasida raris dados sad-sad cokor Palungguh Iratu, titiang jagi pacang sumanggup Ratu sang jegég Palungguh Iratu.